Jeremiah Migosi nigo arokanire komochia oborai bw'ecounty ya Nyamira anene mono ase keria ng'a amagenderero ao ao taraikerana. Kagokwana ase amatanga y'okomoenia Japhet Nyakianga ase ekenyoro kia Nyabonge kegotoka ase ward ya Itibo ensemo y'ebunge ya North Mugirango, Migosi nigo atebire abarai ba Nyamira nigo bono baganeirie gosira abanyamira goetera ase ebiombe ao ao. Ase ensemo yaye Patrick Matoke, Ore omorai bw'abasae ase ekiama gia Jubilee ase ekaunti eyio, nigo bono ekero ekio amoakera ekoko omosike Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori obonene bore bosio. Jeremiah Migos, korigia ekerogo ki'obosenta, Nyamira County, 2027. Teneni neipa yaino iga, nka nkebirigere, nonya nasoma seino notimogira nkoga ase abairi nare kogenda esukuru. Ntaete nkwane amang'ana abere oka. Momaete ng'a Nyamira yaito eye ntobwate obokong'u. Buna togoka next Sunday bachandire. Tochandegete igo noborai bwaito tobwate obobe. Egento ntaete gosaba abanto baito bonsi, nakagerete ng'a ninyore barai bande mbabori ng'a chibesa chi'epara ng'ai chigochi, lakini ase engencho bataiyo tiga toborane intwe toka abanyene. Tibere ntobwati gasi teri gokora korwa ase county government na even national government. Ntwabegete omokutano oratoke on Sunday, abaofisa korwa Nairobi igaa na APS mbache baiche iga iga. Egento nkobasaba abanto baito mwensi, moche moche ase omokutano oria ogakare, so that tonyare koboria ebinto biaito bi'obokongu bwa Nyamira. Ekero mokora Kisii County iga aria, babe osoro, ebakoenana amarubo y'obwarimu na ay'obosikari ase amatanga. Intwe seito iga abarimu mbarigetwe, onde naroche onde. Igo ng'a banto baito ba Nyamira twatigeire amaiga ekemaenderero. Omotoka oyo iga are eyouth leader ya Nyamira iga iga ase ekeombe keria gia Jubilee Party. Jubilee ng'a monto ki ogotoka ororo? Monto ki ore Jubilee? Taima ki ah, kwa ishara ya mkono ni wangapi wanasema 2027 sisi kama Wakisii tumeamua ya kwamba ni Fred Okengo Matiang'i. Inua kwa ishara ya mkono. Si mnaona Wakisii wote wamesema ni Matiang'i. Igo kura huko na gotantana na two term, one term, one term. Mang'ana aito gatigo. Abang'ina aba bare iga iga abange mbabwate chibesa chi women rep chiria babwenerete koegwa bakorere ebiombe. Abang'ina mwairwe chibesa echio? Mwachiirwe? Omogambi, ekero mokoripoti, tebi cherusa momanye ng'a chibesa chie women rep nchiri koagacha para, nchiri koenana bursary, nikoa abang'ina aba bakorere ebiasara ase ebiombe biabo.